Mizik dan lakour. Vinn sante. Mizik dan lakour. Vinn exprime. Mizik dan lakour. Mizik dan lakour. Mizik dan lakour. Vinn sante. Mizik dan lakour. Vinn exprime. Mizik dan lakour. Mizik dan lakour. Mo kontan kan ou la, kan ou la, kan ou la. Mo kontan kan ou la, kan ou la, kan ou la. Bien souvan mwa mo tris kan ou fer figir. Be dir mwa kot ou pe trouv dram, mo demann mwa. Pou kiksoz initil, lamour vinn ostil, me alafin nou de nou pran sa moman fam. Kan ou la mo anvi koze sou tousel, vremem, se zis ou sourir ki kapav vinn konble mo bann vid. Kan ou la mo anvi koze sou tousel, vremem, se zis ou sourir ki kapav vinn konble mo bann, konble mo bann vid. Mo kontan kan ou la, kan ou la, kan ou la. Mo kontan kan ou la, kan ou la, kan ou la. Mo kontan kan ou la, kan ou la, kan ou la, yeah. Mo kontan kan ou la, kan ou la, kan ou la. Apar mwa, li pa le personn pou explik so problem. Li santi li an sekirite ar mwa, pou li mo mem so bwat sekre. Malgre tou, pou touzour, e sa ziska mo dernie zour. Eski to pe tann laklos sone pou dir nou marye? Kan ou la mo anvi koze sou tousel, vremem, se zis ou sourir ki kapav vinn konble mo bann vid. Kan ou la mo anvi koze sou tousel, vremem, se zis ou sourir ki kapav vinn konble mo bann, konble mo bann vid. Mo kontan kan ou la, kan ou la, kan ou la. Mo kontan kan ou la, kan ou la, kan ou la. Yes I, lafami. Donk, big up Mizik dan Lakour ki pe ed nou bann artis vinn exprim lamizik dan lakour. Right, donk prosin morso, se enn morso an tout exklizivite pou Sista Tiroli. Right? Si pou koumsa. E si zot kontan li, zot gagn drwa reazir dan komanter e share zafer la. Right? Pou nou gete si pa nou fer morso la ou pa. Big up yourself. Ti pou prefer resevwar enn koudpwin olie soufer santimantalman. Omwin li pa ti pou pran letan pou mo geri. Souvan mo finn retrouv mwa dan lamerd, me mo relativize. Parski lavi li bel. Dan relasion, napena asimilasion. Be kifer to vinn koz letan? E kan letan pe touy nou, alor dir mwa kot to pe trouv enn diferans. Se plito twa ki rod fer twa vinn enn sant datansion. Si pou koumsa, preferab res tousel ki koz manti ar mem. Preferab res tousel. Si pou koumsa, preferab res tousel ki koz manti ar mem. Preferab res tousel. Preferab perdi enn lamitie pa servi nanye. Ki perdi, tome mo blese me. Ase, napa nek zis reve, atann ki tou pou sanze. Retrouv to sime, si pou koumsa, preferab res tousel, ki koz manti an mem. Preferab, preferab res tousel, si pou koumsa, preferab res tousel, ki koz manti an mem. Preferab res tousel. Bienvenue dan nou lemision Mizik dan Lakour. Zordi, nou akeyir Justice Lecoq. Justice, ki manier? Salut Tiroli, ça va? Trankil, trankil. Moi, ça va pas mal. Ça va pas mal en tout cas. Ouais. Pour moi, dans le sens, ça va parce que musicalement, ça va. Parce que moi, dans Mizik dan Lakour. Ouais. E dir nou la, to fek sant sa morso la la. Explik nou sa morso la, kot nou kapav gagn li, lor ki platform ki li ete. Donk, Kan ou la, Kan ou la, li deza dispo, ki finn travaye avek lekip Nirvana, ouais, avek Jason Ira, Vincent Calles. Donk, zot kapav check li lor paz Nirvana, Volcan, enn trik koumsa. E sirtou lor tou bann platform dizital, iTunes, Spotify, Deezer. Ouais. Me par kont, deziem sante la, sa li pou depann lor zot, si zot pe kontan li, si zot pe share zafer la kouma bizin, zafer la pe bon. Ale, nou koz lor sa deziem sante la, zisteman la. Ok. Si pou koumsa, preferab res tousel ki koz manti ar noumem. Yes. Justice, kisannla inn koz manti ar twa? Plizier personn. Right. Ofet, se zis enn kestion kot, ofet, mo panse pou mwa, antan ki enn zenn, si nou pa kit lekol, be zame nou konn lavi an vre, parski kifer mwa, mo pe dir sa, parski mwa, se apre ki mo'nn kit lekol, se kouma mo'nn koumans travay, mo'nn koumans dekouver kouma dimoun ete an vre. Se vre ki travay li stres dimoun, me li pa zis stres dimoun, parski ariv enn moman, avek sa monotonn ki deroule toulezour, leve, 9 to 5, pou al travay, be dimoun arive pran bann kiksoz pou aki, letr imin sirtou. Ouais. Me nou pa gagn traka so resanti, nou pa gagn traka zefor ki li fer. E nou ena tandans pou pran sa, vwala, kouma mo pe dir, pou aki. Ki fer ki pou mwa, poukwa si pou koumsa preferab res tousel, parski mwa, letan mo'nn koumans travay, zisteman, mo'nn perdi mo linosans. Parski mwa, letan mo ti ena, mo ti ankor lekol, enn zenes 17 an, si li pa'nn vreman gagn bann zafer kot li bizin forz li pou li grandi pli vit ki sa, forseman li boukou pli mature. Me aster mo pe koz, mwa, si mo'nn konn enn bann trik dan mo lavi, me mo pe koz sirtou an zeneral. Se pa tou zanfan ki pou kapav, kouma dir, tini enn pwa lor so latet. Right? E ki fer ki li pa bon ki nou anlev enn sertenn sazes, enn sertenn linosans dan lavi enn dimoun, parski li fini par vinn enn dimoun ki li pa ete. Donk, si pou koumsa, preferab res tousel ki koz manti ar li. Sure. Tande la, dimoun ki koz manti, mwa, mo kone kisannla, se mwa, e. Ouais, ti fe. E la, rakont nou, Justice, to bann proze, ki bann proze ki to ena ankour? Proze, personnelman, j'en ai pas. Mo plito dan enn tan sabatik, enn tan de recherche, me biensir, tirwar bien ranpli. Ouais. Tirwar bien ranpli avek boukou de chanson. Me pou linstan, mo pran letan travay, an pasan mo profeser de mizik a lekol Montessori, Judy Montessori, big up. E laba, mo pe aprann kouma, deza mo pe travay ar zanfan, donk pena pli inosan ki enn zanfan. Se laba ki mo pe aprann vreman kouma, ofet, enn zanfan rev plis ki nou, zot. Ofet, pou nou, se kan nou travay 9 to 5, ofet, se kan bann la pe pey twa lafin di mwa, se to rev ki zot pe aste, ofet, pou mwa, personelman. E pou mwa dir, mwa, mo'nn resi, par lagras de Die, trouv enn travay ki mo pe kapav vreman res konekte ar enn et inosan. Donk, ki, vwala, ki permet mwa sirtou gagn plis matirite dan kote text, ke se swa kote mizikalman mem parlan. E vwala kwa. Pou linstan, mo prefer et onet. Me si ena enn dimoun ki interese fer enn travay, biensir, mo la, lamizik kontign zwe, lamizik kontign travay mem. Me mwa, personelman, se inpe konplike an se moman, mo pena enn prodikter, et cetera. Donk, mo prefer pran enn tan sabatik. Right. Justice Lecoq. To'nn gagn disk de lane. Wi. Pou bann seki pa kone, mo pe fer kone, li deza gagn disk de lane. Nou koz enn tigit lor sa disk de lane la. Sete an 2020. An 2020. Avek le titre Bizin twa mo baba. Re, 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 retourn ar mwa, mo bizin twa mo baba. Yes. Donk, ouais, se sa morso la ki'nn permet mwa et la azordi. E ki, gras a sa morso la, ki enn de piblik inn konn mwa. Ouais. E ki mo ankor ena pou fer konn mwa ankor, e vwala. E li lor YouTube sa? Wi, li lor YouTube. Bann seki pa kone, ale al check ti morso la, li lor YouTube, apre li disponib lor tou bann platform dizital osi. E disk de lane, to kone, wi, mwa, kouma dir, antan ki artis, mo kalkile, we, be, gagn disk de lane, bizin meyer. Rakont nou enn ti kou, kouma dir, lemosion. Anfin, waw, tre bonn kestion. Premie fwa mo pe trouve gran, gran, gran plas, pa gagn sa kestion la. Pou mwa, sa kestion la, mo anvi partaz sa sirtou a bann zenn artis. Pa fie zot a disk de lane, parski mwa, mo fer disk de lane, e zis apre ti ena konfinnman, donk dimoun inn fini par oubliye mwa kelkepar. Seki konn mwa, bann die hard, zot lamem, lafami lamem. Ouais. E disk de lane, se, pou mwa, vreman, pou mwa, sete, mo panse ki, kouma dir, letan mo gagn disk de lane, ki, vwala, mo zordi zour, mo bizin kapav viv de ma mizik. Right, omwin enn soutien, je ne sais pas. Ah, mais tu as rien eu ? J'ai rien eu. Se enn trofe. Trofe la, si mo pou al vant ozanser, mo pou gagn plis ki 100 roupi ek sa. Non, atann, atann. Atann. Nou rewind, nou pe explik. Yes. Pou to fer to lamizik, Wi. to fer li gratwitman ou to bizin kas pou to fer lamizik? Bizin ena kas pou fer li. Se enn ti kas ki nou bizin ou se enn gran kas? Non. Ok. Enn minimem, omwin, si nou bizin vreman fer enn morso valer di zour la, nou pe koze. Wi, wi, valer di zour. Donk enn morso, se enn morso san, nou met li san klip, hein. 50 000 roupi. Wi, fasilman, ek so bann mizisien, ek so studio, ek so mastering, transpor, wi. Tann sif bien la, hein. Ale, nou kontigne. Aster la, kouma nou pe koze la, li kout kas. Wi. Pou fer enn morso. Wi. Par exanp, pou nou kapav konpran bien kouma, lor ki nou pe sitie la, hein. E mo morso ti pe zwe dan radio pou lane, komie tan. E mo frer ti aste 500 roupi, 500 roupi kart. Enn ta kamarad ankor, zot inn aste, nou dir mem pa soz, kouma bann la inn dir, be zot inn met kart, zot inn avoy, zot inn vot. Zot inn vot mwa, to konpran? Se la bann seki inn vot twa la, inn vot twa la. Me kan to'nn gagn disk de lane, to ena enn poursantaz ki to gagne ladan. Sipozeman. Non, pa gagne. Non. Personn pa'nn poz zot lakestion, be sa kas la. Non, aster la, sa trofe ki zot donn twa la, la. To rant dan sipermarse la, dizon, to dimann zot, si pa to kapav, to pou aste enn zafer, to gagn pey enn zafer avek sa, ou li zis, sa ve dir se zis enn tit? Wi, se zis enn tit. Wi. E personn pa'nn poz zot lakestion, be kouma sa? Parski se enn zafer ki servi lor nom artis la kanmem la, se to drwa la, pe gagn kas lor. Mwa, mo pa'nn gagn mem poz kestion la, zeneralman, repons dir mwa kouma, wi, vi ki se enn Covid fund, et cetera, se pa ki zafer. Non, se pa tou le lane pena Covid. Wi, mwa, alepok, se ti dir mwa sa. Non, tou le lane pena Covid. E seki mo anvi kone, mwa, mo isi antan ki artis, e boukou dimoun poz zot lakestion, be, ayla, nou depans kas dan studio, be, nou atann nou omwin enn minimem de respe, si pe servi zafer la, tou artis kontan pe servi zot lamizik, tou dimoun kone, wi, me bizin kas osi pou sa. Li ti pou bon ki zot pans bann artis la osi, ki omwin dan sa bann roupi ki bann la pe avoye la, mo pa kone komie roupi sa, 3 roupi? Kan enn morso pe avoy enn mesaz, non, pou avoy enn mesaz a 3 roupi. Me omwin gete, si pa donn artis la mem enn 50 ladan. Ale, zot anvi pran lamwatie, me omwin li pe gagn enn zafer osi. Exactement. Non, li mari inportan ki nou koz lor la, parski boukou artis, mo trouve, gagn sa problem la. E nou get sa pou zenerasion ki vini apre osi. Zis pou fer enn pwin deza, zis pou rebondir lor seki Ti Rony inn dir, se ki mem pou Rasta Ti Baby, zot. Sa boug la inn mor e Li'nn vinn lor plato la, li'nn koze, zot kapav get so interview, me bon, kouma boug la inn dir, leve do mo pep, be mo panse nou pe bizin, antan ki artis, nou pe bizin koumans poz nou enn bann kestion. Ale ki zot fer sa, nou mari kontan servi lamizik dimoun la, mem kouma mo pe dir twa, kouma mo frer inn avoy kas, si mo pe kontan, li pe vot mo morso, mo ser, lot, sipa ki, me Ale, mo pa gagn okenn kase mwa. Me omwin sa dimoun ki gagn disk de lane la, li gagn enn pri, enn kas, mo pa, me li gagn enn zafer ki li pou kapav fer. At least enn trik ki li kapav fer pou zisteman asir so retret, par exanp. Ale, pa donn kas, me omwin donn enn fasilite pou ki dimoun la kapav devlop enn biznes par rapor a lamizik. Je ne sais pas, enn trik ki forseman konsern lamizik e ki enn zafer ki li pou kapav servi, voilà, ki li pou kapav servi, pa enn zafer parski enn tit, ouf, aster la pou nou gagn enn tit, li tro vit. Tro vit. Ouais, tro, tro vit. Net vini, net fer enn de kout soz la, tro vit, nou fini gagn tit. Mem move, hein, pa zis bon tit, hein, tit la, ena tou sort kalite tit sa. Ouais. Tro vit, dimoun net donn twa tit aster. Voilà, zis pou dir ke disk de lane, ouf. Non, li inportan, serye tou. Bann dimoun konserne, zot bizin koumans travay enn tigit lor la, parski nou artis osi Moris, e ena enn gro travay ki sa bann artis la pe amene isi la, seryezman parlan, gro, gro travay. Par exanp, reprezant nou lil mem, to ena zwe alexteryer? Wi, mo ena zwe Lafrans, mo ena zwe Litali, an Angleter osi. Ki lakey to ena alexteryer? Pa ouf, me sete touzour enn lexperyans, right? Ouais. E koz nou enn tigit kan to ena al alexteryer, kouma sa inn pase, ki lexitasion, premie fwa, kouma dir, to pe al deor, to pe al perform la? Piblik la enn lot, sirtou. Kote piblik, mo pou dir kote organizasion, sete pa vreman ouf. Mo pa fer enn deba lor la. Me piblik la, se enn piblik serye, se vreman enn bann bon konsomater de mizik. Ki fer mo dir sa, parski se sel plas kot mo pe sant Closer to Me. E tou dimoun pe sant Closer to Me. Ouais, se pa kom Moris, wala, wili, wala, wili, non. Zot pe sant vreman parol la, e se vreman piblik. Mo trouve se ladiaspora morisienn, se enn de bann pli zoli piblik ki ena, fransman. Ouais, e, ouais, sete vreman siper. E mo panse pou sa osi, bizin trouv enn mwayin pou vreman kre enn semin pli ouver pou ki nou lamizik osi, tou sinpleman o nivo internasional, vi ki ena bann dimoun aletranze, donk mo panse il est temps pou pran an konsiderasion sa parti la, koumsi nou pa kapav zwe vreman lokal, parski mo panse ki zot tou zot ti pou kontan ena enn artis ki lor enn billboard, par exanp, kouma enn Burna Boy, kouma enn Tayc. Donk, nou ena kaka la, li Moris, zot, right? Me se zot ki bizin, kouma dir, trouv lemwayin, travay kouma bizin, fer travay ki konkre. Pa fer kiksoz zis pou zordi dime, fer kiksoz a long term. Parski nou anvi, nou lamizik, se kiksoz ki donn nou liniver, donn nou, nou pa kapav pran sa pou aki, nou pa kapav pran sa al dan moto, mwa. Mwa pou kapav. Mo prefer eseye ki mo regret, fransman. Yes. Dialog for, boug la, to pe dir. Ki ameliorasion to trouve nou kapav ena isi Moris pou bann artis? Deza, nou koz deza lor lameritokrasi. Donn artis ki merite seki li bizin. Me vreman, ena ki ena seki bizin, me pena mantalite ki bizin osi. Sa, si nou konsian. Donk, lamantalite ek meritokrasi, savedir travay vinn de de kote. Li pa vinn zis lor kote, kouma dir, organizasion, lor kote administratif e kote artis osi. Nou bizin kone nou enn ti lil, nou, zot. Nou enn ti lil. Donk, ki vedir, nou pa, pou mwa, sa kalite gran nwar ki mo trouv dimoun fer antan ki artis sa, mo trouv li, kouma dir, to'nn pran enn panter, to'nn pran, zot konn mo eski panter, kwin, kwin, la, la, la. Mo zot legliz, fer li vinn pli sof, right? Me moter la parey li, right? Mo panse zot bizin gard sa limilite la, parski se to talan ki to bizin montre, pa twa antan ki personn. Seki liniver inn donn twa, to pe kapav veikile atraver to lavwa, atraver to lame, atraver whatever it is, me ki instriman ou le chan. Se sa ki to pouvwar, se sa ki to largiman pou montre, ebe, to vo lapenn, right? Se pa dan manier ki to abiye, sa li vinn apre sa, vous, right? Pou mwa, se enn bann sanzman kot nou mem antan ki artis, mantalite, disiplinn, apre meritokrasi, donn seki artis ki bizin, seki li bizin, pou li kapav extend zafer la lor enn long dire. Bon, bann la dir, l'habit ne fait pas le moine. Exact. E nou pou al terminn lemision avek enn dernie morso. Yeah. Ouais, li kontan zot la. E sa osi, enn exklizivite sa. Sa dernie morso la, la. Ouais, mo fer li an exklizivite pou Mizik dan Lakour. Sa bann zafer la ki mo kontan, bann ti exklizivite la, zot, si zot pe profit li la. Yes. E sa, zot konn li, right? Donk, mo pa sant li partou. Mo sant li zis kan mo perform. Me la, mo pa kot ninport ki. Se enn dimoun ki pe vreman fight pou nou. ki pe vreman fer li avek lamour ek leker. Li ti kapav gard sa pou li. Leker, wi. Li ti kapav gard sa pou li, hein. Me non. Li kone ki tousel on va loin, mais ensemble on va plus vite. Nou Right. pli for, tou. Wi. Yes. Pa zis pli vit, nou pli for, wi. Exactement. To finn pretann ki mo pa kontan twa, me pourtan mo ti la pou nou partaz mem vibe ansam. Depi ki to ale, sa finn kre linpak lor mwa, mo nepli rekonet mwa. Mo kouma enn bato san gouvernay, mo'nn perdi lesansiel. Mo nepli kone mem. To finn ale, wi, par enn kout tret. Fer mwa dimal san apartner. Re, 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 be retourn ar mwa. Mo bizin twa, mo baba. Kouma enn zong finn inpoz lor mwa. Re, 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 be retourn ar mwa. Mo bizin twa, mo baba. Mo aksepte souvan mo fer bann erer, me onetman mo pa ti pe rod fer fier. Laverite se ki mo ti pe per. Tou ti problem, tou ti konn zis bloke. Rod linosans pou to resi kapav sape. Me toudmem mo konn pardone. Mo espere kot to ete, to soley bien klere. Malgre tou sa, mo ankor pe espere. Kikfwa enn zour to pou retourne. Re, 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 be retourn ar mwa. Mo bizin twa, mo baba. Kouma enn zong finn inpoz lor mwa. Re, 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 be retourn ar mwa. Mo bizin twa, mo baba. Ouh, re, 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 be retourn ar mwa. Come back, come back, come back, come back, come back, come back to me. Come back, come back, come back, come back, come back. Mo'nn perdi lesansiel. Mo nepli kone mem. To finn ale, wi, par enn kout tret. Fer mwa dimal san apartner. Oh, re, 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 retourn ar mwa. Mo bizin twa, mo baba. Kouma enn zong finn inpoz lor mwa. Re, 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 be retourn ar mwa. Mo bizin twa. Ouh, ouh, ouh. Re, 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 be retourn ar mwa. Kouma enn zong finn inpoz lor mwa. Re, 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 be retourn ar mwa. Mo bizin twa, mo baba. Come back, come back, come back, come back, come back, come back to me. Come back, come back, come back, come back, come back, come back to me. Kouma enn zong finn inpoz lor mwa. Mo kapav pa dir enn zoli performans, selman avan nou ale la, bann artis la, si pa fasil zot. Li fek sant, si pou koumsa, preferab res tousel, apre li dir retourn ar mwa. Oh my God. Mo ale, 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 nou zwenn. Big up. Mizik dan lakour. Mizik dan lakour. Mizik dan lakour. Mizik dan lakour.